Makabalot siya po. Ala ne po. Ewan ne po. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mass intentions, kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Harold Dungo, Noli Lagman, Joel Gonzales, Christopher Dungo, Melvin Lagman, Jasper Caburata, Ian Jade Inco, Jana Roby Caburata, Rosario and Eduardo Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon, Nathan, Leah, and Ansley Gonzales, Kate Gilas, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Christopher, Zenaida, Nicole and Crisen Cuenco, Remedios Taruk, Jesse and Mila Ordonez, Del Guanlao, Sason family, Jeff and Mercy Sason, Rupina and Natividad Ocampo, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda, and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray, and Richard Giao, Marita Paule, Mike Yuri Rabago, Nicolas, Gemma Bell, Nida and Agnes Dizon, Mariano, Narciso, Payumo, David, Biesca, Andan, Abenilia, Cañete family, Juanita David, Joseph and Regina Magtoto, Raul and Lucy Calma, Cecil and Willie Evangelista, Danilo and Nancy David, Winston, Jenna, Whaley, Midel, Ashley, Maisi, Christopher, and Karen Ustimbaste, Mary Ann Castro, Gueco, Ustimbaste, Ocampo, Sotomango, Sanchez, David and Debera family, employees of Sanel Engineering Consultancy, Corazon and Suzette Fernando, Corazon, Vincent and Jack Morales, Gil and Malu de los Santos, de los Santos sisters, Luis and Glenn Ledesma, Kevin and Cielo de los Santos, Luis, Biani and Bianca de los Santos, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Laverne and Mau Lumanug, Annie and Connie Ducut, Alvin and Grace David, Brian and Joyce Sibug, Piping and Lucy David. Para king birthday da ri Lawrence Alipio, Aldrin Kayanan, Alpi Manyalak, Jinky Laroya. Para king safe travel da ri Harriet, Sophie, Sohan Roque. Para king makapasubaling kayadwanan di Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Dorado, James Benedict Layug, Betty Ong, Minerva Concepcion, Carissa, Marie, Charmaine, Ronilo, Jennifer, Rain, Jasper, and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Leo and Bel Sicharing, Willie and Irene Castro, Rowena Pasion, Junsen, Paul and John Patrick Pasion, Kristan and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Joshua Ignacio, Paul and Leonor Ignacio, Maxen Chua, Lucy Sunglao, Pilar Ocampo, Abner Eugene Gosum, Paz Dabu, Ernesto Dabu Jr., Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Sultnes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Aisel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Atan Digi Acomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Aaron Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Ibes and Ivan Angeles. Para king malagwang kapaldanan da di Luz Grigg, Lucia Flores, Ramon Torres, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Ramses and Lolita Tala, Mercy David, Virgilio David, Dorita Paguntalan, Antonio Canlas, Jose Castro, Leonardo Kayanan, Josepina Calma, Redentor Villanueva, Eleuterio Ocampo, Corazon Barbasa, Catalina David, Araceli Valerio, Maria Gracita Santiago, Salome Bitug, Maria Lourdes Flores, Evelyn Aguas, Gloria Manlutak, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Joseph Gosum, Henedina Bitwin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Angelo Tagle, Alcen Sanchez, Paul Castro, Reyes Rona, King and Jara Magtoto, Karen Ustimbaste. Para king kapayapan da ring kaladua da di Fernando, Ruperto, Juan, Cecilia, Virginia, Pepe, Carmen, Marina, Junior, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Rafi, Lourdes, Trinidad, Erlinda, Bernadette, Melania, Francisco, Paz, Carlos, Socorro, Louie, Ising, Julian, Faustino, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Corazon, Luis, Emmanuel, Belen, Natividad, Maria, Gregorio, Amparo, Silvestre, Lorenzo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Lucila, Lorenza, Marcelito, Erlinda, Irenea, Custodio, Caleb, Lorenzo, Philip, Vincent, Macario, Marciano, Juan, Dominga, Tarcisio, Aisha, Richdale, Juanito, Belen, Faustino, Roque, Luciano, Dominga, Corazon, Angel Senior, Peregrino, Isidro, Eulalia, Lucrecia, Antonio, Ramir Senior, Victoria, Ventura Senior, Amelia, Paterno, Marina, Feliciano, Prudencio, Rosa, Joland, Rodolfo, Lucia, Lucila, Pacifico, Marcela, Sotero, Lydia, Jade, Nida, Audelia, Noni, Mercedes, Francisco, Felisa, Roman, Dionisia, Victoria, Dot, Olalia, Alfonso, Arsenia, Belarmina, Marcos, Vicente, Sina, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Hermihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Mary Rose, Romeo, Grayson, J, Mark, Adrian, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Virginia, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedinio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping, Bituin, Santiago, Victoria, Lydia, Paule, Ernesto, Alfonso, Medardo, Romel, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Epifanio, Purificacion, Raymond, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Rosan, Crisanta, Roxanne, Mario, Archie, Nico, Ricardo Giao, Purificacion, Ravago, Isaac, Paz, Reynaldo, Brigido, Lexter, Ricker, Arjon, Mercedes, Marcelino, Eduardo, Felisa, Brigida, Emilia, Rico, Jenard, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Mario, Tim, Monks, Oscar, Amalia, Agustin, Leonora, Martina, Jun de la Peña, Agapito Junior, Agapito Senior, Carmelita, Gloria, Lusum, Gloria, Pasion, Fernando, Arnel, Catalina, Lucia, David, Esperanza, Benjamin, Garcia, Apolinario, Lucina, Socorro, Jenibel, Rosita, Evelina, Amado, Mateo, Maria, Pablo, Valenciana, Francisco, Nicasio, Lydia, Roberto, Nicolas, Esteria, Isidoro, Segunda, Alfredo, Barbara, Aldrin, Benji, Jose, Endong, Esong, Crystal Jade, Dominga, Brigido, Maria, Alfredo Senior, Catalino Senior, Rodesinda, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Junior and Senior, Juanita, Dolores, Jesus, Marina, Benjamin, Agnes, Igmedio, Hilaria, Jonathan, Virinia, Brigido, Isaac, Paz, Lester, Ricker, Arjon, Mariano, Ronelio, Paula, Sergia, Hermogena. Den pung kekatamung marriage bond, i Raymart M. Cuenco, tiga Cabetican, Bacolor, Lady Ann M. Morado, tiga Santa Ursula, Betis. Kasal la pu keng March 18, 2023, keti king Santiago Apostol Parish, Betis. Kadua pung marriage bond, Michael John M. Grumal, tiga Hermosa, Bataan, ampo i Shirley May D. Diaz, tiga San Juan Bautista, Betis, kasal la pu keng April 22, 2023, keng pung Mahal na Birhen ng Lourdes Parish, Dinalupihan, Bataan. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Sakramento ning Kumpisal o Sacrament of Reconciliation. Ing sakramento ning kumpisal o pamagbalik lub king Dios, pamagbayu ya king pusu kapamilatan ning lunus at pamamatawad na ning Dios. Iti sakramentu yang tinatag nang Jesucristo para panyawad na katamung kapatawaran king Dios, pauli da reng kasalanan a agawa tamu, at para makipagkasundu kareng pikasalanan tamu. Uling bawat kasalanan a agagawa tamu, Panasakitan tala ding aliwa, ing Dios at ing sarili tamu. Ing pamamatawad karing kasalanan tamu, makapatungkul ya karing apat a parti. Mumuna, contrition. Pasiwala na ing nung nu anti tamu pagkalungkutan ing pamangawa tamung kasalanan laban king kaburian ning Dios, uling alang kapatawaran nung e tamu gawang kapaglarinan kareng kasalanan a agawa tamu. Kadua, confession. Pamagkumpisal king pari. Katlu, penance. Maulagang parti na ning pamanulu karing kasalanan tamu. Ing pari, sosopan na katamu nung makananu talang apanyawad kapatawaran ding kinumpisal tamu king kapamilatan da reng panalangin a dapat tamung pangadyan o gawang pamagsilbi kareng aliwa o pamangawang sakripisyu. Deti makasaup la para miugne tamung pasibayu kang Jesucristo, na balu tamu king mete ya king krus pauli da reng kasalanan tamu. Kapat, absolution. Kanini tamu mididinan bendisyun king Dios kapamilatan ning pari. Mikakapatawaran la deng agawa tamung kasalanan. Bayu tamu mangumpisal, kailangan talang gawan deng makatuki. Mumuna, mangadi. Kadua, ibili ing sarili king presensya ning Apung Ginu a mapaglunus at malugud. Katlu, pigunaman ing pamanulung gewa nang Jesus pauli ning keyang lugud. Kapat, pasaup king Banal a Espiritu king pamanyuri king kekatamung bie. Ing pamanuri king konsensya, kailangan ing mangadi, isipan la reng bage-bage a depat tamu. Ipakit ing pagkalungkutan tala reng agawa tamung mali at gawang kapaglarinan kareti. Kaybat tamung mengumpisal, magsaya at magpasalamat king pangapatawad tamu kareng kasalanan tamu. Ing pake na ning pamaglakbe tamu keti yatu, yapin ing nung makananu tamung milapit at manatiling makaugne king Ginu. At iti agawa tamu king kapamilatan ning pamangadi, pamamasang Biblia, pamag-ayunu, at pamananggap kareng sakramentos. Dakal pung salamat. Atin tamu pung kapabaluan a menibat keng parochial vicar tamu, Among Giam. Pakamalan kung kabalen at kaparokya, kapayapan king Ginung mengabus. Muna pung dili, buri da kayu pung pugayan kaniting panaun ning Kuaresma, panaun ning pamagbalik lub king Dios at king balang metung. Kadua, agkatan da kayu pu karing kumpisalan king kekatamung pisamban karing balang Biyernes kilub ning Kuaresma, anggang bayu maleldo, king oras a alas 4 ning gatpanapun anggang alas 5:30 ning gatpanapun. Lumapit tamu pu king sakramento ning pamagbalik lub o kumpisal, ban sumisi at mibalik lub king Dios at king balang metung. King oras a alas 4:30 ning gatpanapun, balang Biyernes, atin tamu pung pamigunam karing istasyun ning krus a panimunan da pu ring malugud tamung EMDC. Katlu pu, agkatan ku la ring sablang kayanakan king parokya para king metung a Lenten recollection king daratang a March 11, 2023, alas 2 anggang alas 5:30 ning gatpanapun. King kekatamung bale ugnayan ning Betis, panimunan na pu ning Parish Youth Ministry at Formation Ministry. Bendisyunan na kayung labis-labis ning Dios a malugud at maganaka. Dakal pung salamat, ingat pu at mipapangadi. Kasanmetung yu king pamanyuyu king Ginu at king balayan na. Signed, Reverend Father Gian P. Sagum, Parochial Vicar. Dakal pung salamat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka anti murin. Atyu tana ngeni king kadua nang Domingo ning Kuaresma. Kaniting misa, isadya ta la ring kekatang sarili kapamilatan ning pamanyisi at pamagpaingulu tamu karing agawa tang kakulangan at kasalanan king Dios. Lalung-lalu na ding penandit a tinakut tamung kaulan ing misyun a yaduang na kekatamu ning Ginu. Magkumpisal ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, pamanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipangapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Manalangin tamu. O Ibpa ning sala, keka alang mayakit a lino ning pamagbayu, nune mu ing kaganapan ning bie at alang ganan a katutuan. Ibuklat mo ring pusu mi king siwala ning kekang amanu, at itimawa mu kami king amana ming dalumdum a tatakap karing panimanman mi. Ibalik mu ing sala ring mata mi, ban atangalan mi ing Anak mung mamaus kekami king kapanisyan at pamagbayung pusu, uling mabibie at magari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. pamamasang ibat king libru ning Henesis. Ngana ning Ginu kang Abram, "Lakwan me ing kekang balen, ding kekang kamaganak, at ing pibale-bale nang tatang mu, at saka ka munta king labuad a ituldu ku keka. Gawan da kang metung a maragul a bansa, at panuanan da ka. Maging bantug ka lagyu, ban magamit ya anting metung a kanuanan. Panuanan ku la ring papanuan keka, dapot isumpa ku la ring manyumpa keka. At kapamilatan mu, panuanan ku la ring sablang bansa." Meko ya i Abram, antimo ing inutus na keya ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Ginu, lunusan mu kami, uling ika ing panaligan mi. Ginu, lunusan mu kami, uling ika ing panaligan mi. Ginu, lunusan mu kami, uling ika ing panaligan mi. Ginu, lunusan mu kami, uling ika ing panaligan mi. Uling amanu ning Ginu, mitmung katapatan, at kapanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at katapatan, yatu, keka yang kakatmuan king keyang lugud. Ginu, lunusan mu kami, uling ika ing panaligan mi. Ginu, lunusan mu kami, uling ika ing panaligan mi. Dapot, ing Ginu ingatan na la retang makitakut at keyang gagalang, at sablang manalig king lugud na. Iligtas na la king kamatayan, king panaun ning danup, pagkalub na lang pamangan. Ginu, lunusan mu kami, uling ika ing panaligan mi. Ginu, lunusan mu kami, uling ika ing panaligan mi. Ing Ginu yang kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. O Ginu, lugud mu ipakit anti ning keka ke manalig. Ginu, lunusan mu kami, uling ika ing panaligan mi. Ginu, lunusan mu kami, uling ika ing panaligan mi. Ginu, lunusan mu kami, uling ika ing panaligan Thank you. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. Magtiwala ka king upaya ning Dios, at kuanan mu ing kekang dake king kasakitan, alang-alang king mayap a balita. Linigtas na katamu at binaus bang maging balen na, e uli ning depatan tamu, nune uli ning sarili nang parasan at grasya. Pigkalub na iti kekatamu king kapamilatan nang Kristo Jesus, bayu ya pa melalang ing panaun. At ngeni, mipakilala iti inyang dinatang ya i Kristo Jesus a kekatamung Talapagligtas. Leko na ing upaya ning kamatayan at pekilala na ing bie alang angga king kapamilatan ning mayap a balita. Ing amanu ning Ginu. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ulitan taya pu. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Meramdam ya ibat king maslag a biga ing metung a siwala, ngana, "Iti ya ing Anak kung tutung pakamalan, a lubus kung katulan. Pakiramdaman ye." Ligaya at kapurian keka. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, tiki na lang Jesus, di Pedro, ampon ding mikapatad a Santiago at Juan. Ilang apat, minukyat la king metung a matas a bunduk. King akakit da ring atlung alagad, minaliwa ya aske i Jesus. Ing lupa na, sinlag yang anti ing aldo, at ing imala na meging maputi yang anti ing sala. Kabud-abud, ikit da la ri Moises ampon i Elias, makipagsalita la kang Jesus. Inya nganang Pedro kang Jesus, "Ginu, masanting keni ita namu. Nung bisa ka, mitalakad kung atlung tolda keti, metung para keka, metung para kang Moises, at metung para kang Elias." Kasalukuyan na pang magsalita, inyang ing maslag a biga tikpan na la. Meramdam ya ibat king biga ing metung a siwala, ngana, "Iti ya ing Anak kung tutung pakamalan, a lubus kung katulan. Pakiramdaman ye." Inyang dimdam de ring alagad ing siwala, mengatakutan lang e mu nanu. Inya mipasubsub la king gabun. Linapit ya i Jesus karela at kilbit na la. "Mibangun kayu," nganang sinabi. "E kayu tatakut." Inyang minatna la, ala lang aliwang ikit karin nune mu i Jesus. Kabang kukuldas la king bunduk, nganang minye bilin Jesus karela, "Ala kayung babalitanan ninuman king ikit yu, anggang e sinubling mie ing Anak ning Tau." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Base king karanasan ku, deng pung sisimba, potang kutnan no ning pari, makibat la pamu ketang kaduang ukdu, ketang kaduang beses nang ikutang. Dimdam yu ne pu ing amanung glow up? Ulitan ke pu. Dimdam yu ne pu ing amanung glow up? Sabi ku na, makibat la pa ketang kadua. Sa ati dua pu kanyan ne. Kareng pung e pamilyar king amanung glow up, lalu na pu kareng medyo kapatad tamu pung sisimba keti na mikidad na, allow me to give you a little information about glow up. Ngeni pu, lalung-lalu na kareng kayanakan, lalu na reng magbabad king social media, kareng karelang accounts kalupa ning Facebook, magagamit yang pane ing amanung glow up. Nanu ing glow up a ini? Well, mumuna, ing gawan da, mag-post lang letratu da, anyang anak-anak la pamu. Natural. Reng picture tamu, anyang anak tamu, keraklan, e mu buring pakit. Kakarine me pa ing itsura mu, anyang anak ka. E me buring pamakit karing aliwa. Kaybat ing gawan da, kasiping na nitang larawan o letratu mu, anyang anak-anak ka, metung pang letratu, mag-post la, itang medyo updated, itang recent a picture mu ngening kasalukuyan. And what is the purpose? To show how you glowed up. Ban ipakit kareng tau, makananu kang meg-glow up, meaning to say, nanu itang pamialiwa ning kekang itsura, nanu ing pamialiwa na ning aske mu, manibat yang anak ka, anggang ngening kasalukuyan. Ating mesanting, ating melagu, ating metaba, ating meyayat, dakal pu improvement. Siyempre, nung malakas ka lub, at nung apagmaragul me ing itsura mu, ipaskil me king social media ing kekang glow up photo. Pero kapatad, ining amanung glow up, magagamit ya naman king metung pang paralan. Nanu ita? Ing amanung glow up pu, gagamitan de rin deng taung dinalan heartbreak, dinalan painful heartbreak king karelang relasyun. Alimbawa, ating magnobyu at magnobya, all of a sudden, for some reasons, mikawani la, ing gawan na ning metung, magpalagu ya kanu, o magpasanting ya. A sort of a self-care, a sort of a self-love. Actually, it's a kind of a coping mechanism. Dala na nitang pait, dala na nitang sakit, kaplas ding pamikawani dang mijowa o magnobyu at magnobya, dinan nang oras ing sarili na. Okay, mikawani la. So, ing atensyon ku, ing oras ku, ibaling ku na king sarili ku. Luguran ku ne ing sarili ku, gastusan ku ne ing sarili ku, dinan keng panaun at oras ing sarili ku. Kaya mag-post la kanta, ne? Nagmahal, nasaktan, nag-glow up. Nya pin ring aliwa, sabian da, pota kanu lalagu ing metung a tau, sasanting ya, "Ah, siguru, kaya ini, ne? Dala na ning masakit a milyari king kayang relasyon. Sasanting ya, lalagu ya, o kaya ring aliwa, nung mataba la, mag-diet la. Magpalagu la talaga at magpasanting. The goal is to put all the love to yourself, to care for yourself. Ibie mu ing atensyon king kekang sarili. Luguran me ing kekang sarili. Trying to cope up ketang pain of your separation. Buri ke pung gamitan ining glow up, gamitan taya ining amanung glow up as a way to understand our gospel this second Sunday of Lent. Atsu tana pu king kadwa nang Domingo ning Kuaresma. At ing kekatang ebanghelyu, ya pin ing kapat a misteryu karing misteryu ning sala. Kareng pung mapagrosaryu kekayu. What is the fourth mystery among the luminous or mysteries of light? Nanu ya pu? Aru, atin kung daramdamang agony in the garden. Nanu ya pu? O, ita. Transfiguration. Apin pu yan ing kekatang ebanghelyu ngeni. The transfiguration of Jesus. O ngana wari king Kapampangan, ing pamanaliwa na aske, figure, itsura, physical appearance ning Ginu tang Jesucristo. Now, to understand the meaning of the transfiguration, kailangan taya pang lawen itang lugal na king kwentu. Ban aintindian taya, let's see the location of the transfiguration in the gospel. Kapilan ya wari milyari ing ausan dang transfiguration? Kapilan ya milyari ing pamanaliwa na aske ning Ginu? In the Gospels, milyari ing transfiguration, anyang ing Ginu tang Jesucristo, katibat-tibat no pamung sebianan ding alagad na ya bilang anak ning tau at anak ning Dios, kailangan yang dumalan kasakitan. Jesus was informing his apostles that he would die on the cross. Umpisa pa mu, sasabianan na na la, i-inform na na la, o ining katutuan. Dakpan da ku, ipaku da ku king krus ngana, paten da ku. At kaybat ning atlung aldo, subli kung mie. O yan ing sasabian na karing alagad na, uling ita ing katutuan. At buri na, ding alagad, tanggapan da ita, kaulan da itang katutuan a ita. Anya ring alagad, ditak-ditak, itang mabibigla la, o ba't makanyan, Ginu? O ba't kailangan mung dumalan kasakitan? Ika pa mu ing asahan ming magligtas. E wari, ika ing magligtas kekami. Makananu kang magligtas nung dakpan da ka? Makananu kang magligtas nung paten da ka at ipaku king krus? Ing pangapaku king krus, paralan ya ning pamakamate karing kriminal. Ot dumalan kang kamatayan, at ing kamatayan mu, kamatayan de paralan ne ning kamatayan da ring kriminal. So, ining katutuan a ini, e de agad-agad lubus aintindian ding alagad. Now, the transfiguration happens. Tiki na la di Pedro at ding mikapatad pang alagad, Santiago at Juan, king matas a bunduk. At kabang atsu la ketang bunduk a ita, ngana ning Ebanghelyo, milyari ing ausan tang transfiguration. Pamanaliwa na aske. The gospel describes it this way. Ing kanung imala na ning Ginu, meging maputing, maputing, maputi ya. At ing lupa na, meging maslag yang maslag a kalupa na mu ning aldo. And suddenly, there are two characters, two persons appeared king banda nang wanan at kaili, ninu reta, Moses and Elijah. They were conversing. What's the point of the transfiguration? Papakit na ning Ginu karening alagad na, wa, dumalan ya mang kasakitan, wa, dakpan de man at paten at ipaku king krus. But this is what will happen after. You will see my glory, ngana. Wa, akit yu ku, pasakitan at paten da ring tau, dapot king katataulian, lunto yang maslag ing ligaya na ning Dios. Nanu pa ta, magtagumpe ya ing Ginu tang Jesucristo. At ing tagumpe na, mengari ya mu king imalan a maslag a maslag, at makanyan mu naman ing kayang lupa. The purpose of the transfiguration of Jesus is to strengthen the apostles who are bothered about the fact that Jesus will suffer and die. Pasiknangan na la pu lub ding kayang alagad. Pasiknangan na la lub na oyni ing malyari king katataulian. Muli yang maligaya ing Ginu tamung Jesucristo. Sunlag ya ligaya, magtagumpe ya. This is to strengthen the discouraged disciples of Jesus. Mengari ya mu king glow up. Me-glow up ya king arapan da ring alagad ing Ginu tamung Jesucristo. Nanu ing panagkat kekatamu ngeni? Ikatamu mu naman, kalupa ning Ginu tang Jesucristo, ing panagkat kekatamu is also to glow up. We must also be transfigured. Makananu? Tutu kang manaliwa aske nung ing Ginu atyu ya king kekang bie. Ulitan ke pu ita. Manaliwa ka aske nung ing Ginu atyu ya king kekang bie. Buri ku sabian, nung ing Dios yang magari king bie mu, nung ing Dios uuna me king bie mu, nung ing Dios paulagan me king bie mu, at yang paburen mung kikimut king bie mu, you will be transfigured. You will be a living image of Jesus. Akit de ring tau keka ing larawan na ning Ginu. Potang kakaulan mu ing misyun a binye na keka ning Dios, potang panikwanan mung maging mayap, potang panikwanan mung maging tapat king Apung Ginu, anti ka mu waring manaliwa aske. Uling akakit de keka ing kayapan na ning Ginu. Ayayaninag de keka, e mu king itsura mu, nune king mismung bie mu, akakit de ing aske na ning Ginu. And that, I think, is the best way to glow up. Let us glow up by showing the image of Jesus in our lives. Let us allow ourselves to be transfigured by letting others see the goodness of Jesus in us, that Jesus is present in us. Manaliwa tamu aske, potang ing Ginu akakit de king kekatamung mismung bie. At kabang susundu tamu pu iting 40 aldo ning kekatang pamaglakbe king panaun ning Kuaresma, like the disciples, let us be encouraged by the transfiguration of Jesus. Dumalan ya man kasakitan, dumalan ya man kamatayan, muli at muli yang maligaya. Alang aliwang dalan nune ing kamatayan. Dapot, e mayayari ing kayang misyun king kamatayan. Kalupa na ning paiwatig, kalupa na ning papakit na ning transfiguration, ikatamu mu naman, manaliwa ta aske Potang kakaulan taya ing misyun a daduang na kekatamu ning Dios. Lalung-lalu na, potang paburen tamung akit de ring tau ing Dios king bie tamu. Amen. Talakad tamu pu ngeni at ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Itang ngan, sasalpantaya ku Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, ban ing sala na sunlag karing anggang balayan ning Dios, at king mabilug a yatu. Karing balang kayadwanan ing kekatang ipakibat, Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ulitan tayu pu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ginu, pasalan me ing kekang Iglesia king maningning mung pangatsu, king keyang lugud at pamananggap karing sablang balayan at kultura, karing kalulu at karing makualta, karing masikan at karing maina, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ginu, kasyan mu la king maningning mung sala ring pamuntuk ding bansa, ding mumugit king ekonomiya at ding politiku, ban matadlang katuliran at kapayapan karing karelang balayan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ginu, bustan mu ing maningning mung lupa, sunlag ya karing anggang palpikasala, karing anggang daralan kasakitan, karing e biasang lugud, ban mirinan lang kapanaligan at tetagan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mi keka. Ginu, bustan mung ing kekang lupa, aslagan nong tula ring atsu king bingit ning kamatayan, at ding sablang meyangu na bieng pakamalan mi, matula mung tanggapan king kekang santungan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ginung Jesus, mayap ing atiu ka kening kayabe mi. Parati kang manatili siping mi ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Papagbanalan mu kami, O Ginu, ilako na sana niting Eukaristia ing kasalanan mi, ba keng makapagsadyang magmasusi king pamanyubling mie, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatna yu la ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da kang parati at keng sablang penandit at nukarin man, O Ibpa, lubus mayupaya at alang anggang mabie a Dios. Pupurian da ka at pasalamatan para king kekang pamanantabe at pamagmalasakit king yatu, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Busal ning kaguluan ampong pamisagsagan, balu mi king ika ing mitutun karing kaisipan mi, king pamibalak kapayapan. Ing kekang Espiritu babayu no ring pusu mi, ding mipapate a kakua rang mipagmasalese, ding pikawani ning e pamikaintindi, mikakaluguran lang pasibayu, at ding bansa, abe-abe lang magdulap kapayapan. Panamdaman mi ing pamag-obra ning kekang Espiritu potang ing pamilaban-laban, pupusan na ning pamikaintindi, potang ing pamipagkamua, mapapawi, pauli ning pakalulu, at ing kapagnasan gumanti, babie dalan king pamamatawad. Uli nita, e kami sukat patugut pasalamat at pupuri keka, kagum da ring sablang koro ning banua, daralit mi alang tuknang ing kekang ligaya. O Dios ning upaya ampon sikanan, pupurian da ka king kapamilatan ning Anak mu, i Jesucristo, a daratang king lagyu mu. Ya ing amanung magdalang kaligtasan, ya ing gamat a duduang mu karing makasalanan, ya ing dalan painturu king kekang kapayapan. O Dios a Ibpa mi, mipalaut kami keka, dapot king kapamilatan ning kekang Anak, binalik mu kaming pasibayu keka. Dinaun me ing kamatayan, me king kamatayan kanita, mibalik kami lub keka, at akit mi ing dalan papunta king balang metung. Uli nita, pagmasusyan mi ya itang pamakisut a kamtan nang Kristo para kekami. Aduan mi ngeni keka, o Ibpa, ing pabanalan mu la reting kalam king ambun ning kekang Espiritu, ban magawa lang katawan at daya ning kekang Anak, kabang tutuparan mi ing pekapanabilin nang daptan mi. Atatandanan mi pa, kanitang benging bayu ya mete para kekami, kabang mamapun la, kinua ne ing tinape karing keyang gamat, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Kayari ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan king kekang kayapan, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. O Ginung kekaming Dios, penibala ne kekami ning kekang Anak, iting waga ning keyang lugud. Pagmasusyan mi ing pamigaganaka king keyang kamatayan at pangasubling mebie, at daraun mi ya keka iting kalam a pigkalub mu kekami, ing sakripisyu ning pamakipagkasundu. Uli nita, aduan mi keka, o Ibpa, ing tanggapan mu kami sana kayabe ning Anak mu, at king kapamilatan ning pamisulu-sulu mi kaniting bangketi ning kapasalamatan, kapnuan mu kami king kekang Espiritu, a manulu karing anggang sugat o sugat ming panamdaman, pati na karing kekaming pamisagsagan. Mananu na sanang iting Espiritu, papanatilian na ing pamakisanmetung mi king kekaming Papa, i Francisco, at ing kekaming Obispo, i Florentino, kambe ra ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang tau. O Ibpa, bustan mung ing kekang banal a kapulungan maging tanda ne ning pamisanmetung at maging dalan ne ning kekang kapayapan. Inaus mu kaming mitipun-tipun keti, makapadurut king lamesa ning Anak mu. Tipunan mu la naman sa king ganap a pamisanmetung ding taung miyayaliwa lahi, salita, at kabilyan king bie. Tanggapan mu king kayarian mu ring kapatad ming meyangu na bie, ngeni matudtud na la king Ginu, at ding sablang memun na keti king yatu. Ika mu bukud ing makibalu king karelang kasalpantayanan. Ban kagum ning nuan a Birhen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang esposo, ding apostol at ding sablang banal, matula kaming misulu-sulu king ganap a kapayapan, king bangketi ning bayung Jerusalem, kambe nang Jesucristong Ginu mi. King kapamilatan na, kambe na at keya, O Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan manggaman king alang angga. Anting metung a pamilya, manalangin ta ngeni king Ibpa tang atsu banua. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamangapatawad mi karing mikasala kekami. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming miligtas king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Iduang ye ngeni ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, isadsad na katamu ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ginu, pasalamat kami para kareting banal a misteryu a mamatad kekami keti king yatu king metung nang dake ning tutuking bie. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa miyampang ne, ume na kayu king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among.